Angsi nilimen thari indroni ronghang pini nilitum devices 5 carbi life ahin pen nilitum pini carbiet festival ki jutsi akaron pajer reglo tangti pini nilitum dak artist village along nilitum huridamji lasi nilitum kahumri along nalitum ta kopi goson ma ladak artist atum kedo ke thak lapen nalitum ki chuki juna apothan nitum arjudamji lasi non nalitum ta nanglang dunik tha. To aprang nilitum devices 5 carbi life abitung na ladak na humri ladak ke ni hang don suri ke cs zone sinitum an thaglong lasi labang so juna long nalitum ke cheng pen pinian ko pipi akasik sak duma ke chugu jun pen nang lok nalitum ladak ke do ke thak nilitum arna mahir jume arnam nang kang hon pen pukado ka beta maju maja phone lo pen ke chu ki jun pen cheng lok seta our sai mission ente nalitum ni hang don suri ke cs zone pen bangku on nang chitong dun nilitum ni hang don suri hawar pen ke nilitum bang laan nang chitong du chorolo tangte alang litum kachpate dun pen ason du pusipula se alang litum kachpate dun anong ipipitang long nelang di panar chpolona alang litum kachpate pen pisi alang litum kachpa undun nilitum kachpate dun pen kelong dun ke bab thilika ab long dun lo la sopen lun chito bang third anong long dun lo sopen pipilon ne dolang sonsoni lan clear pen long delang to choro parlo tangte nalitum da ke do hut ke chu ki jun pen nang lok ko son ko pi kulon ni dada kicho kijun bang ke puhlo aporateng pen cholong lo aporateng pen kachipate da mi phansita aporateng pen pachiton dun theglo ende nalitum da pining kan pho capture talent card cholong nalitum ta ko an nang ning arong ining karong ong mane chithan ta un edat an lo jo ining sampik lo ining tarong pik an lo tok tangte nalitum lo pornang chipidun pot suri karong per iglo kardom nalitum dak nilip ke cs jonong na kahumri athegela hello nalitum dak kebang pen ke do ke tha ke chu ki jun la pen nalitum kachpa telong kopi pia kasik sak doma aprang nilidia of so kakajo piang tu divide 365 je nalitum han nalitum media bitung dhamhan choro lo nilitum kachipati pendang lok la pen gado we stami nilitum kasik sak thangna ta we la pen nilitum gado we chipati long stami nilitum puchipati dun bomlo akimisena sai gado we tani tum chipati dun bomlo la pen pinian bang yang dung ti arani lopa pini bang chipati bang avedelo lasi kachik sak thangna ta we la pen kicho jun kunane sik sak chet putawe la pen gado ke thak rane sik sak chet lo putawe la lan lo thebang ke ente nangli pining certain culture ningkan kon nangli ningarong ladak nangli tum nang chitong dun pen laba mote ningkarong binong lo athe ha kwan ya ning asengkan bes tame piningan bangke ningkan phokep ke chok mate suri hini rang kore pli asengkan ningkan phokep ke chok oli tum ga do we ladak dak cultural society mate central committee naman churung tung lapeni tum along ni tum journal committee along ni tum ki dak journal committee lo kado beni tum claim rapet tum hasani lili churung tum athe lang tum nang ke ja pen dang lok lapen kado be central committee pen tum nang ke ja pen dang lok kimisen pen jok pining an bangke ningkan phokep ke talon tame an kusia thok ke do lasini ning arong pik lapen kado bedel tum chan bom anso se non kibang ji aseng kan stami anso se si alon pipon pola pen alon padu pon pik po besining thelo to choro parlo nalitum long apornang chipidun po egalya ke cs zone alon komri alam thekela hello nalitum ke cheng pen ko pipi ka sik sak doma la pen nalitum pipi ka chapati dun ben ko pipi ka chapalong ma la pen nalitum ke chu ki jun ko pipi sia ka sik sak ma la pen ke joy ma nangli nilitum hana pasini dunik tha nangli men ke nilimen ke sonison engleng la ke nilitum ke wang hawar bang ke eastern riboy mate nilitum megalaya zun ban lo asin nilitum dak nang ka chapati dun kisung bang ke kicheng pen non pu anda tum chi theklong lelang lasi aki ong kirugang tu bang ke la KCS atu ma phan lo la pen la nituma kene KAC tum phan lo lang litum ka chari thek ser lo la sona me nilitum ma phan mane an ke nilitum da dak nang li dun de ho mane nitum alang litum ki ja join nation litum dak nang li dun lo la pen nilitum dak ke wang pen nang thek long lo kaprek karbi tum Hanagaon district la pen mane kinang so de la ang tan ki dudum ta dak nang sikrum dun pet sensi theklong greater Guwahati tong ho
Arunachal taho lahai nilitum tek pon long bang aning chik samu lasi alang litum ki klem lason ki klem tek apot alang litum long tame ansuse arna mahir chume pidunang lapen alang litum ansuse achi the piding nang lalon litum ki pudunji bangke lapen akenang son KSCS tom han tame ansuse achi the piding nang lapen nilitum dak kiwang penang chipati dun bang nilitum expect pe mane nilitum kenon si nang ka practice dun bang son si kiman anstame alang litum kuson tong ki claim lo ne di danon la lam thama kachipati long bangke second position si chipelong dun lo la sinilitum bangke first time lang anstame nilitum lapaan ki long dun bang pubang kan nilitum bangke nilitum maning arong pick an lo lalo nalitum ke cheng silang nang chipati dun anstame nalitum ke long pon la ke si anam herchume lo la sinalitum la dak pining ningkan pokek patalon pen nang litum rada so pan karbi khai pan nang li kupi a message pi gang tung laso a message ki pi kang tung abang ke laso mei pen anso se palang me thu mochot nang chilang la pen kinang sot mane di lun lam ta anso se pechan pon thunang lang nilitum ang tan ki dutum pan tame isi inspire lo di dak laso platform pen mane nilitum tame dak mang tek don long pen nilitum ta ha hem chi pon thu lason nilitum ta achili dak pen ki pon pason hedi lun lam la hai kadu ko ve nilitum tame ansu se kei ka pereng nam tu tek ye phan lun lam ka pereng nam tek ye phan lalo to ente nali pan sur parpik lo nilitum long apor na speed na po to prang si nilitum divide 365 karbi life news abitung pen nalitum aphan Sertalin asing kana kadom project iglo kadom lasi pini nilitum madak borjan karbi jutang KCS zone along nilitum na kumri athekela hello nalitum ke cheng pen kewang pen ladak ki do ke tha ki chu ki jun la pen kanalitum ka chpatti ason PPC ke long dun ma la pen PPC nalitum ka sik sak ma aso alam the karji si nilitum akeng rina humri iglo lasi Coropar pik lo, prangsi nalitum DY635 abitung tu mampan nalitum borjan karbi jutang hawara mayalong nang kahumri thek apot silahai lo jasmet per bangke nilitum borjan karbi jutang hawara may pen kidam tang ingkoraner kep pen nilitum CKP lo CKP pen si krehini kidam tang krehini ani nilitum tak tiri pipe nang kaping karateng nilitum cipate phan nang pale lo sertalin kan pokep lo bang so karcho lo sinilitum pining asengkan phan bangke mesen me et pen labang so seranong cepalong dunia phan si seke sitamen nilitum bangkre plia phan seke akuru lit si pini labang ner kep atuma arisoi jang phan alang litum bangkre pli si seke pilo athekela nono sertalin bangke nilitum si jasmet pet labang so seranong kipon je phan si kamatha si nilitum labang so bangkre pli seke ge pia kurusar kurupia tum phan nilitum pathik pono lasi la swateng pen nilitum mesen me et pen kachapati dum thek je phan nilitum hem pen sata kasike ge pia dim pen stame labang so alam the che than trui pen se banglo sidak nang le pen stame nilitum tiripi pen angkaping khata teng plikep rahini an kachapati angdeng dolo laso angdeng long stame nilitum isinat ta nilitum kachapati dum dedet la boson ave lapen laso ang bong pen plikep rahini ang bong stame chipati dum thailo lasi non nilitum labang so result stame chilong lo lasi sonkret rok an nilitum non batai long dun lo lasi sonkret rok long lo pusil nilitum result chelong pen nilitum bestim tampu stame ning chithelo stame non denarong pen jidai koi tahai po labang so ariput stame long pon lasi tuning taneli tum si kemenai anong ipon lo lasi non batai stame jasmet per bangke kipon je angring lason do denarong pen jidai koi pusita company junang bong stame habar along stame company akicok je lason dodam kok ti dodo lasi halaso bang jong si kangkrong ak sai tum pen ing sai pon pulu tangte nilitum si dampu puson sini tum mathalo seta arjala teng pulute denarong bangke kresir kep ne an alang tum trainer kep an alang tum longpon lasi ni tum bang kret rok an long lo alang tum bang
kre nerkep alang la si alang litum la soteng boleh alang litum si aku hake penepo coklim bulu tangte alang litum si tampu sita ladak alang litum pen kopini aki cok cidukok bulu tangte la solong nilitum mapansi na ingbai det tahai pu nilitum non puta matha bom la si non sita me nilitum ning thelo la mane nilitum ke dena sor pan la so aser nong pondet pula ning ko idin jita kalilo ba kumaneli pondet sita ning oidin delo sita ladak nilitum habarang bong apa nilitum bang tri pipe nang pingkhat la so teng jongsi kupini aron karkan dukok pulu tangte la so bangke kumane apan sita me la son tiripi la kangkrungan sai tum stame claim det tahai la so bang sini tum ning thedam lo la si nono bangke damji damde ta kangkrung kang sai tum la so aron ing sai pon ji ne ing sai pon penen velo la si nono mat ke long ni tum la helo ke chengsi cepate ke rong tong ni tum ing dei hini anong elong dun lo la so pen rit nong ching di dumahi ke kan rit nong ching di bang ni tum ke chengsi nong elong lo la pen dumahi ke ing deng hini long lo chong cheng group lake kicheng senong e silong lo sansuri ke chibung arlo solo ta kicheng senong e silong lo chong ke dam lake third lo ingdeng thom long lo arjan ki hi lake ingdeng hini silong lo bor et alun ingdeng thom long silong lo karju pen ke thak ingdeng thom long silong lo thai kap ingdeng ke thom hacha ke kan kicheng senong e kesoi keret kicheng senong e banjar ke kan ingdeng hini ki phir ke thak ingdeng ke thom lengpum sokchon labang ingdeng hini lapen hirjir ke tok ingdeng hini laksang tretrok nilitum long dulu non batai la si ning thelo non batai da damji la puson sini tum mathalo seta non mat kila so best apana bangke la sera nong e phan bangke non makai tiripi pen ba kangkrungan sai pen atum se tame peklang klela lalu to churo parpik lo nalitum ladak borjan kcs zone pen ingdeng mane son kret trok nalitum kach pelong dun ke kejo ke geli lasi labang so pathak nilitum ta news bitung pen akiro parpik nangli tumhan pajur iglo lapen aku tu telang nangli tum lada kidu kethak lapen kichu kijun kupipi akasik sak dulu ni ahok lo pining ke sertalina sengkan puamat si nilitum kadu kave nilitum borjan ha baralong lapen borjan emisi amparta em sar surjorong par pencenglok vdc penangan nilitum long chairman lasbang sup penangan do bang trok ne chairman do la se halai tum fansi tum jason metpet ar pus tame senoi pono la se lang tum nang claim dun pen borjan long akithek kire do an akithek ding do an alang tum cipang room si nono batai bangke nilitum long bangke mane asan tin si mane la ok pupu bangke asan tin si nilitum chupon long lo la pen kichu kijun tame siksak selo la pen adap se tame nilitum bangala bangke breakfast pulo sa kijun lange so kijun afan tame wuti pen bread senil tum pilo la se la an lo jo pining ke borjana fan bangke nil tum fan la kethe giding atum em pen chenglok kadok we kethe giding borjan lo hawaram along ke do atum an nanga cerap citu dun pen pining bangke la sos sertalin la bang sonong e ke pa long dun je fan bangke alang litum nanga cerap nanga citu dun pen pining litum akisung ave suro parlo alang litum aningi sivet pen do joksi lan kan ya kisung tami cepu undun lo langsung thang si nilitum ta alang litum phan thang le pajur kang movie des tami nilitum niang klong pen alang litum phan akiro pi kang lo lasi churo paro nan litum talin kalcho kadam pajur eglo lasi pini nilitum nalitum long kewang athegla hello denarong kcs zone nalitum ser anung ek long jason sin litum ang ring theglong mate long jason athena litum kachpate son do tanal tum helo kelong kong nai lasi labang so patang nilitum na arjuji la penali tum kupi pia son kelong dun ma la pen son kan kelong dun ma la penali tum da kedo ke tha kichu kijun benang lok kupi pia kasik sas ke duma te prangsi nalitum labang so pini la pening asingkan sertalin asingkan nalitum la dy 365 karbeng long live labang so bitu fanli tum hin pen derong kesesun hin pen prangsi jutang kaching ha kardom pajlok kardom lalo pening labang so sertalin asingkan bang geni tum denrong kesesun mate denrong hawara mai pen ke do ke thaka bang ke la ge ni tu majun de delo la bang ke nili pu dem pu bang ke athe la nini ne prang bang ke la arwi ta ke jang la puson dolo ke do ke thak adim bang ke kado ke ta homan ba chingbar che pusini pu dam po la sila litum nilitum derong ahin pen bang ke cepati dun aso nomung an ke pinangan bang ke cepati dun dak la central committee pen pin khadateng son kan dum ma ke nilitum ke chethek dam teng ke eso ni so ni si ke cepati dun de la bang chethek dam hala ke soi ke bang buti nitum cepati dun ne de lo bang buti sab gasik sa dokoma lasi kaprek an bang cepati dun la so ang bong penitum la best team mate seranong ilong bang cepalong dun ji pu bang ken litum ining ke cethedam puson bang ke do
ki duta dulu bah bidet athe akaprek ahwar tumta kelong do sertaling asingkan long mangke lalo sitami ni tumnon angthek matela so result kelong dam mateng pemputi ni tumta ke cingsi anong ibang ni tumnong laki lakhalong abang ke ner ke bang ke cingsi anong ibang cepalong pon lo la pente aduntu mate second prize abang ke thoman cepalong pon lo la pente ke thom mate third prize abang ke ni tum theroxian ke non markin ni tum la so result thek bang ke chelong pon lo lalo lasi la akaprek mate ni tumta lalo tikilang jun borjan la pente ni hang don suri to akaprek jun tumne bang cisik paka la bang ke ni tumta cipindak dunde athelang li tumta sertalin singana po hala tumta labang so long bang ke sertalin singano mage first best team mate second best team long cepalong di magalang tumta boribek pola ke ni tumta lasi mu apor si thambo athe pangdak delang kumasi best team long first best team long second best team third best team long magala apor sin thambo lalo li tum hin bang bage lasi li tum ke do ke thak dak aruma bangke jasme pe nali tum news long mate nang tum chelong ke chuni pon manglalo kado kawi ajunel tina tum ta lake chini la so online an bangke ho ladak bangke so cheng lo ni tum re bangke la bangke tikilang juno la so dum banglang lok so lo pusi chejeng pon ron lo hawar ke hat penang lo kado kawi la pusi chejeng pon la so online an bangke arum bi hek lage ni tum rum de lo ke do ke thak bangke lake alang litu mana central committee benang phake dok sari kuri mate season phapo etami do dorde hormu tong cibi puma mate ili tu munit si do puma la puma hala ke tun gedang tum da do lalu mate la si la sobang ni ti central committee tum phane chuni mate la jitu mo phi ke claim ke dam nang bang ke drok isilam kitun gedang adim ta nang selam pi pakate po lam bang lo por bang ke non make ko la apora teng pen lang ki pi laga an tin na tu cicini lo ke ajun tin secretary president ba cicini lo la si pini ke jusi lo pot laga ni tum bang ke kacuro si relo central committee unta pini patumi anke kecepati jurren ba pini isi dolang bon ho poke la ke charhe bang pini si pajut lobo la sini tumin pen bang ke kado ke bana kuma bang ki puji ke sorsari buta ke lo ninggang samlo alang di tumna misen pacun pon thek pot lalu na tum chena lo karno to te churu parpik lo nali tum denarong kisias zone pen li tum na opor speed na pot to apran sinili tum divide 365 karbi life news channel la hin pen hamren kisias zone atuma phan nili tum karom pajiriglo lasi pini nili tum dana khumri athekel hello nangli tum hamren kcs zone pen ke chengani pen ladak wanglo ladak ke wang pen kopi pi ke du ki suma la te kopi pi ke joy ma la pen tum kopi pi ka chapa te dun pen kopi pi anong is ke ka pelong dun ma kardom news kelang rad on pansame itum hamren ajun pen abang ke itum dak pining hingkan pokep sertalin singkan nong sami tum ning samjin pen silabang so program sami pacun lo pen cepati dun lo pen tarik te ini pen program cepati bom bom pini tu sit kepan ke tum kapajut lo sami labang so penang bong tum long kado kawi ke cepati dun pen non no ik kadiklar tangan dengan bang ke tum son thom silong bot jola sila so putak sami tum koson itu bang kang sai tum chin oposin tum ke son thom ta non ko pen an long pon lo he karsi pen la isi bang ke la nimso kirung ning we bang pete arbi ki jang petor kan pen mosi beng an ingtot kok polo pen pete dani se ko cepati pon thulu la bang ke sami tum la group item mang non ko pen ke longon pete sonong jo si ende nali tum da ke do ke tha ke chuge jun ge pp ka sik sak ni itum non mat ke da ke chu ke jun sabe sik sak se athela mang ke tum hadak management committee pudo itum pan ke sik pidang mang ke sik pi ke dang pidon tum ta pane do de sang si pen selang tum ta menang ripidun lo so teng si tum ta dak tame kicu kejun kado sa menon ko bang kaitum kaduri po bang kavilo dor pakalo pen pe chun lo la pen ko kisu guni po sami tum la dak na cepati boy sumar teman sami dokra mi pun sinon bang ke cepati dulu inde nali tum ajun men ke bangko an armu bang itum ajun pen bang kado ko we non bang ke bang harus sira bang tikep anaran mu tum long ke bang duk non bang ke te jutang pening bang ke la so ingkan pokep ke play sertali na singkan pen potsi pen anu we ki bitum sami la bang so jutang pan aning kirung pon pensi dan bang ke nakidun ke ong posi ki hanga teng pen bang siasap bisi chat so tum bang ke bang persep tiap sen bang de dak bang ke inde nang limen ke ni limen bang ke sarmening ti ni di hamren junalong general secretary to ente churo parpik lo nali tum malong apor nang speed na pot kardom